This first judges or not? And this is the second. The second. And this third. Okay. Wag yan, walang ganyan. Mata ko binibig. Let's go. Red corner, balloon. Balloon, the red corner. The red corner, balloon. Green corner, Dugimol. Hindi ko makita. Hindi, okay lang. Dugimol, kamis ba ko? Balloon. Bokol. Malimig. Ganyan na. The green corner. The green corner. Okay, never mind. Dugimol. Boys! Yeah, Arang. Morales right there, bro. Round two. Si Morales. Yun na nga si Pinacquiao. Tara dyan. Sino ba? Yun na nga. Sa sakit. Tara dyan. Carlos Santana man si Onat Sardi. Ayaw na. Tara dyan. Bye, biniba na usapan naman. Monkey. Ito, ano to? Ano wala? Nag-advance na to. Wala na. Pagod na. Panalo na siya. Kaya, sabi na, teka lang. Hindi ma-accept ako. Teka lang. Sino na? Ayun na. Rematch, baby. Ayaw. Taro. Bari mo. Round 2! Oh, shit. Ang gago. Huwag gago. Round 1! Fight! Ay, hala. Shit. Dapat street fight to, may mga tigan. Harang-harang kayo. Diyan ka. Uy, gago dito ka yung ano kasi. Ikaw kaya, tama. Si Carlo. Sera. Panganda ko. Harap. Kailan mo siya tulabas sa akin? Wala. Kaya ngayon, baka masiring ulit yung note eh. Tangin na masira. Masira pala eh. Tanga, malaki katawan mo yun. Tanga, dumuko yung ganitong moment. Ayaw. Ito na. Sige. Kaya mo, Mike, tanga. Kaya mo yan. From the white corner. Tama, bawal nga ako dito. John. Corner. Balon. John Balosco. Manny from the corner. Ronald. Thinking of... Fight! Hanggang saan? Holy Spirit. Amen. Amen. Fight! Istol bukol. Fight! Red corner balloon. Fight! Ang lakas mo eh. Ganyan. Ah!
Tama, Mark. Ikaw, Mark. Si Ren, di ba ba? Salit lang, Ren. Brian. Tagalin mo na yan. Nasira daw. Kasi mo yung maskara. Inilan ni balo na puta. Tanginan to. Ano kay Gatay? Let's go, Doc. Ang lakas yan. Come on. Bisaya. Wala na, KJ na. Uwi na ako. Carlos. Wala naman lapis sa amin. Best video. Hey. Brian! Remix! Brian! Okay, let's go. Eh, napalo. Tayo na kain ng KJ. Fight! Alone versus Bungax. Dito naman. Bungax. Ready! Fight! Lol. Sino? Mark. Ano kung gusto mo si Mark kalaban? O si Mark. Tapos na siya, nakipaglaban na siya. The name of this night. Take this run! Tanggalin mo yan! Salitang tanguran, lakas-lakas dito. Ibag mo pa eh. Oo. Tatagal ko sana malamig. Tutulungan kita. Carlo. Ting. Ting. O, yan o. Harang kayo, harang. Tagal niya na yung KJ mo yan. Generate mo? Hindi pa. 7 minutes. At go.